Dico stanno c'è un freghin del piccione ma verrà chiamato cento volte per chiedermi righelli eccolo il vero rompicoglioni un'altra volta ma adesso rispondovi che se no mi amma da pece come so faceva tu qui mi amma ricordo a col detto cavole caro babbo natele per natele vorrei mai all'indindio e almeno il guerno e l'anno prossimo a dicembre la mazza e il magno ma tu me la dima che ti dice il cervello dove hai careggio il maial per aria fammi capi ma un'altra animale nel po' si sceglie un cane per la mia cane a lulù che li ha non cucca ma ti serviria il libro per esempio? mi serviria per la zocchetta amolino del mio babbo che ne spiena scolta tanti lo decisco il crigalatte e ti porto un panino con la porchetta almeno qua maschi rompicoglioni tra chi c'ha da lavoro eh però stanno basta per la porta sì perché l'anno scorso ero tutte le pevole ma mia io e il babbo ci ha speso 5 mila euro tra giustalle ma è le renni e tu ti ha bruci il culo scolta Marco del piccione tu tommen me la fai un cazzè perché sennò il sacco fa il sacco fa Elfì! Elfì! Le vedete queste lettorine? consegnate la cazzo dei cane! Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock Jingle bell e pu, le renni lasciano fuori dal cancello che lasciano tutti i cacarelli in giro fino a c'è il venco va bene? ciao babbo la tele oba, per quest'anno vorrei al mangiare per la tartaruga che sennò quando mi si sveglia a febbraio morde fene pu, vorrei anche una paletta fosforescente che per arcai i cacarelli che ne fanno a Gemma caro babbo Natale un guanno venite un po' con Mandela che me le dà la mia nonna mi ha lasciato un po' di mutande e un po' di cassetti stanno vedete che cambia una vestita e un 4 pro facciamo anche 5 caro babbo Natale quest'anno non ti chiedo ogni finito io ma vorrei che portaste a tante famiglie pace e serena dammi in visi me bastino 100.000 euro spicci babbo quel fristo anno c'è passito chi ci voglio il mio nonno e mi ho preparato la crescia col fricco ma il vino te l'ha da portà perchè io so migno e te il posso da comunque mi fa il corbello perchè sennò Lapponia c'ha il vedo piccieri hai capito vecchio? ciao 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 ciao